Dhanbuka Sarthe Teron arong along Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA havar amei kesengpon. Dibya Singh aphan dehas amen pen kachenek kaholo Sushil Singh. Nijang Karbi Anglong kaparlo Mailu Bihari Basti amekar inut lo thanbang Sushil Singh abang arta 27 Dibya Singh aphan dehas amen pen kachenek kaholo. Phre chiklo niphai 23 arni Kheroni Police Station angkang Mailu Bihari Basti arong amekar inut lo thanbang Sushil Singh abang amena achor mate apiso aphan dehas amen pen kachenek kahelo ajok Dibya Singh pen Mailu Outpost along lamhoi pidamdet aphi Kheroni Police Station along pusitame lamhoi mate FIR pidam pusi ningjepon. Sushil Singh inut lo thanbang amena achor Dibya Singh aphan dehas amen pen kachenek kaholo Dibya Singh abang chechak un-esi police adung chepachongdam. Sushil Singh aphan Dibya Singh apo apai atum tangka akereng sika lakh 2 ra 500,000 pajirponlo. Lapen ihum Apache bike sita Sushil Singh apo lapen apai atum Dibya Singh aphan puthot nangpinangpo ahem pen tangka chevanve pulote hem nangchakche pusi ningjeponlo. Bangso ajoksi police atum along kerap chohangdam nangkok rong asor lapen gaonbura atum ta labangso aphuthak chingvailo seta chunchedetlo. Dibya Singh lapen Sushil Singh atum ningkan 2 lo chepangri lapen arloso ta inut lo pusi birta nangpale. 23 अक्टूबर को शाम को 6 या 7 बजे के आसपास मेरे पति ने मुझे बहुत मारा। उनके साथ साथ मेरी जो जेठानी है वो, मेरी सास, मेरे ससुर सब मिलकर मुझे बहुत मारे, इतना मारे, इतना मारे ना, पूरा चूल उल खींच कर पूरा मारे, आंगन में पूरा लसेड़ कर मारे। मुझे सांस लेने में भी प्रॉब्लम हो रहा था। मैं कितना रोई, कितना रोई, मैं वहाँ से दौड़ कर भागी अपने रूम में कि मैं अपने आप को बचा लूँ। फिर वहाँ से वो मेरी सास भी मारी, फिर वहाँ से मैं भागते भागते बाहर गई। और जब मैं बाहर जाकर चिल्लाई, फिर भी मुझे सब गांव वाले लोग आए, आकर देखकर मुझे बचाने की कोशिश किए, लेकिन फिर भी वो नहीं माने, वैसे ही पीटते रह गए लगातार 1 घंटा तक हमको ऐसे ही किए। उसके बाद से सब कोई आराम से खा पी कर सो गया। मैं घर से जब बाहर निकल रही थी कि मैं उसी टाइम जाऊंगी, जाकर कहीं कुछ मतलब मैं बोलूँगी थाना में जाकर मेरे साथ मारपीट हुआ है, तो मेरे सास और ससुर दोनों पीछे पीछे लाइट लेकर गए, बोले कि नहीं चलो इसी वक्त चलो घर चलो। मैं बोली कि नहीं मुझे जाने दीजिए, मेरी एक छोटी बच्ची, मैं उसको हाथ में ली थी, बारिश हो रहा था, लेकिन बोले कि नहीं चलो घर। तो फिर मैं वहाँ से घर चली आई। फिर अगले दिन में जब सुबह सब मेरे पति जो हैं वो स्कूल चले गए, स्कूल जाते ही मैं सोची कि मैं जाऊँगी। फिर मैं यहाँ थाने में आई, थाने में आकर अपना मैं रिपोर्ट वो कराई। फिर उसके बाद वहाँ की पुलिस बोली कि आपकी मतलब रिपोर्ट मेरा दर्ज करने के बाद बोला कि जाकर वहाँ से सुशील सिंह और मेरे जो ससुर हैं लालमोहर सिंह, उनको लेकर आई। उसके बाद लाने के बाद बोली कि हम लोग कार्रवाई करेंगे। उसके 2 घंटे में ही उनको फिर वो छोड़ दी। के डीजीपी सिंह सर से यह निवेदन करती हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए, क्योंकि मैं मैलू थाने में भी गई और यहाँ खिरनी में भी, तो ये लोग मेरा बात नहीं सुने। मैं कितना भी रिक्वेस्ट की, ये लोग बोल रहे हैं कि नहीं, हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। मुझे एसपी सिंह सर से भी यह निवेदन चाहिए कि मुझे इंसाफ चाहिए। मेरे साथ एक छोटी बच्ची है और मेरे जो पति हैं वो एक टीचर हैं, जो टीचर हैं वो आए दिन मुझे दहेज के लिए परेशान करते हैं, बोलते हैं कि जाओ दहेज लेकर आओ तभी तुम्हें इस घर में रहने दूंगा, वरना नहीं रहने दूंगा। मैं education department sir से भी ये बात कहना चाहती हूँ कि मेरे साथ वो ऐसा टीचर क्यों अपने स्कूल में रखे या फिर क्यों ऐसा किए हैं, जो कि आए दिन अपने पत्नी और बच्ची को ही नहीं वो खिला पिला रहे हैं। मुझे आए दिन परेशान कर रहे हैं, मैं जाऊँ तो जाऊँ कहाँ? वो मुझे दहेज के लिए परेशान कर रहे हैं, बोल रहे हैं जब तक तुम पैसा नहीं लाओगी तब तक मैं तुम्हें रखूंगा नहीं, तुम्हें ये वो, पूरा मुझे परेशान कर रहे हैं। मुझे हाथ जोड़ के विनती है कि मुझे इंसाफ चाहिए, मेरा कोई सुन नहीं रहा है। Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Khanbuka Sarthe Teron arong along Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA havar amei kesengpon. Lapen Chandra Hanse pen kachari pon amei along Robinson Killing pensi alohi pachini pon. Alohi aman peng pen kachetongdun lake Central Committee KKCA Secretary Kurupo Wilson Tisso, Vice President Rajan Bey, Assistant Secretary Samsing Killing, Publicity Secretary Buddho Kramsa, Dikrong KKCA Havar Amei Secretary Sarsing Rongpi, Deithor arlo arong asar Basapi lapen Karbi aron barim kekroi arat atum penang an arat chetongdun rinti. Karbi Anglong angkangpi along aron barim atum ke kurusar kurulak kedo atumsi ke-ong bon sitame kurusar atum ke kesar kekri atumsi phai ke-onglo, lasi non ove kimi atum ta cherap chetodun nangpo lapen kacherap kachetodun akenangsot binong. Jongsi kacherap kachetodun ave pulote mo abang ke karkli phejo abang aphai kejum hek ason nangchemandet pathek. Lason thakthak si kaike Karbi aron barim atum ta karkli kaphejo ansose paprang pon nangjilang. Lapen Karbi pindeng sumpot pen chenglok Karbi aron barim pen kacherap lok ason amung an ke kepangcho limji pen rimvet bivet ponvek akenangsot lo pusi Kurupo Wilson Tisso ahin pen ningje pon. Lapen lason thakthak si ladak Hanbok Asarthe Teron arong along ta KKCA Havar Amei seng pon President Dilip Hanse, Secretary Dhoni Teron, Advisor Chandra Hanse, Office Secretary Robinson Killing atum aphansi non amat ke bangphli atum aphansi arpu pek ponlo. Kali tha. Ako isi pudam thuna. Jongsi Jisu Khristo jongsi Arnam binong Arnam kereng. Itum hala, itum abang ke pap pulo. Lang ke philong dun, dong de. Kitab nangron nangji patai pharo isi ba Jisu alam nangthan mati ke chinidunde. Halaso aphrang ke itum ikur do, imen do, pini arni an Christian bang mon pi ason. Kadokave dak ke solo chodom ambom lo. Te la aphu helo, songsar recho, songsar recho helo, Mukrang, Mukrang helo, Arnam la non, Arnam pharo nangcheplang. Kaprek kaprek kaprek. Jongsi nangli ningkan isi Honghari keduk ahut jongsi, lasi nangkarkli, nim kachinghon amen pen. Bang sang chelang po, lam ki do, lam ki arki po. Pilo do, ne ki do, ne ki arki po. Pilo ne, kube po bolo, gari pu mi long jang kuteng. Kipu thai na, mondir tame long pharo pho dama, kurusar long pharo pho dama, ani sibe. Nangli se karkli asili buhi tak ke juk sob. Neli ke lahai ke klem tang bang le. Nama sang chelang dam, dak angtar dovek lo. Nama keso chelang dam, hadak angtar dovek. Lasi itum nim apa pu pu ba. Nim aphan chini, nim aphan chini ke, Honghari helo. Honghari helo, ne Arnam. Oi puthe pen oi pithe. Honghari aphan. Lahelo, lasi pini pen abang ke itum nim cherai kom nangji. Ai, itum bang Christian atum, dak Christian dopik ho. Ta pu nangne chola church Sikkim de. Pu nangne. Chola. Puja ta chiphong nangne. Christian lo kardom. Dhorom alam chipu nangnelo. Klembom mo, Christian atum ta bang. Mo api apok, apo apok, ahem atiri, ari atiri, chinipo. Anke lahelo le jo ne lammet, lahelo le ne pindeng, lahelo ne sumpot, lahelo ne arje, lahelo ne boson, lahelo ne phusa, lahelo ne phisa. Hala ne su, laha ne so pu jongsi mo, hala NRC nangkechiri ason, mo itum ta tirim, pi tirim, po tirim, chiripo ke ho. Mo arnisi nangleji. Lasi laso apor ahutsi non ahonghari nangchirujun loklo. Kali ma nangdi. Lasi nangtum Kristan honghari amri Kristan dunji pute lasonsi than nangpo je. Nanghem tar nangridang tar ke kurupo aphan itum nangpachetong nangpo kali, nelitum a-committee do dak nangthonkok. Seta me kairi, bongsak rai rai ri, hem antar anam phalang no ri. Do-an ason asakhi ahuidi achong anok kopima kedo, itum ke KNCA aphan nangthon de. Nangphalang no piri. Nang nangtum bamon pi athan no, puloda poda than no. Kali ma kalang di, mondir nangtum vangji mati. Kardom aphan vangji, sai chelang pon itum ke Kristan dunji pu un-elo. Laso arnam ke langlo po ha me thorpo. Ta Lokhimon aphan choningri non, Rihongni pen choningri non, Ipalim bak pen choningri non, akeng odong pen choningri non. Ta arnam me kairi pu abang ke khangdun. Halahei lo nim kachinghon ke. Ingkan nang silong pijon phare si thudetlo neke. Ana thorok kachinghon lo lake chipirat kanang lele. Jut lo lake, inam lok ati. Kali ma ami. Hala abang aphan kapachok dun. Arnam me ke kailo theklong lok. Chibong hepin pen abong. Enun jok. Lake ne chithe abo. Ne chipondet pu. Duk achok tang achok. Ne ne kula helo ho. Karbi identity. Ne la Karbi ho, pu ladak le si chini lote chok. Lasi non pu Dikrong along ta don ketok. Dopo di. Don ketok chok velo. Alangliphan choro ne ani sana nahang ni. Thana thana mi lo ne. Tapi ano si Karbi aku dokok di Bible do dalam ta. Si hala Jisu adhorom kirim atum ta bang kroi pini kirim dunlo. Chibong charvo nanglo Karbi. Hala Lokhimon kejun ta, Lokhon Ingti athek ta mesen kaprochar apotsi bang Lokhimon ta adhorom chiplang. Ta sorsa nangne. Ta Lokhimon ke KCA along don 500 do se vangji kopi apotlo. Kristan atum ta chingrum chingrum pen lapu nane Longkep, nane Rongkoi, nane Rongkethrok pen vangbom vangbom don 100 sose, don 200 sose, ke KCA along pu nangchematha dun nare kopi apotlo. Pi apok, pu apok, su apok, su apok, pu kachingki lo hem.